ဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2560ခုကိုဇာတိကေ2300ရာရှိစေခုဒုတိယဝါဆိုလာပြီးတော့14ရက်2080ခုနှစ်ဆီလာပိုင်း10ရက်အောက်ဇာနေ့ညချမ်းခါကာလမှာရဟန္တာဣတိသာကြီးလေကူမြို့ရှင်မတ္တိကြီးဝတ္တစာရွှေစီကျောင်းတိုက်တွင်မှာဆင်းရဲခြင်းပါကြတယ်။ ငါရတ္တတရားစကားပေါ်မှာတရားဘာဝနာလုပ်ကြကြိုးစားအထောက်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့အားလုံးတော့တဂရမပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုအကျဉ်းတော်ဒီကနေ့ညအင်္ဂုတ္တပါဠိတော်စတုကနိဗ္ဗာန်မာလာရှိတဲ့တထာဂတဣစရိယတုတ်တံဆိုတာလေးကိုဟောဖို့စီစဉ်ထားပါတယ်။တထာဂတဣစရိယတုတ်တံနဲ့ မြတ်စွာဘုရားရဲ့အောဘောရာ၄မျိုးကိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ဟောထားတယ်ပေါ့နော်။ဒီနေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကသူကိုယ်သူတထာဂတဆိုတဲ့စကလုံးလေးသုံးပြီးတော့ဟောပါတယ်။တထာဂတတဗိခဝေအရဟံသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓောစတ္တာရောဣစရိယအဘုဒ္ဓဓမ္မပါတုဘဝန္တိတဲ့။ယဟန်တို့တဲ့။ကိလေသာကတိငိမ့်တော်မူတဲ့ အလုံးစုံသောတရားကိုမဖောက်မပြန်မှန်မှန်ကန်ကန်တည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့တထာဂတလို့ဆိုတဲ့မြတ်စွာဘုရားမှာမဖြစ်စဘူးထုတ်ခဲ့တဲ့အံ့ဩစရာအလွန်ကောင်းတဲ့အံ့ဘွယ်၄မျိုးရှိတယ်တဲ့။မြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုယ်သူပြောတာနော်။တထာဂတတဗိခဝေအရဟံသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓောအရဟံဂုံရှင်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဂုံရှင်ဖြစ်တဲ့တထာဂတမှာအံ့ဩဘွယ၄မျိုးရှိတယ်တဲ့။ ဒီနေရာမှာတထာဂတဆိုတဲ့စကလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုလည်းပဲအဲ့ဒီအင်္ဂုတ္တပါဠိတော်လောကတုတ်တံဆိုတာထဲမှာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ပြတာရှိတယ်။တထာဂတဆိုတာဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးမှရလိုက်တဲ့နာမည်လေ။တထာဂတရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုအဲ့ဒီမှာ၄-၅မျိုးလောက်မြတ်စွာဘုရားအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်တယ်။အဲ့ဒီဖွင့်တာတာတွေကမှတ်မိတာလေးတစ်ခု မြတ်စွာဘုရားဖျားဖြစ်တော်မူတဲ့မဟာတကိယတရားသုံးခုကဆုံးလာပြီကိလေသာပြိဋိဘံဆံသွားတယ်ပေါ့မြတ်စွာဘုရားဖျားဖြစ်တဲ့ညကဆုံးလာပြီပေါ့နော်အဲ့ဒီကိလေသာပြိဋိဘံဆံပြီးတော့ဘုရားအဖြစ်ကိုရ၄၅ကာလကြာအောင်တရားဒေသနာများတရားစကားများမြတ်စွာဘုရားဟောကြတယ်မဟာတကိယတရား၄၈ခု ကဆုံးလာပြီမှာမြတ်စွာဘုရားခန္ဓာပရိနိဗ္ဗာန်ဆံတယ်ကဆုံးလာပြီနှစ်နှစ်ရှိနော်အဲ့ဒီကဆုံးလာပြီညနှစ်ညကြာမှာဟောတဲ့စကားတွေဟာဟောတဲ့အတိုင်းမှန်နေတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်တထာဂတလို့ခေါ်တာတဲ့ကိလေသာပရိနိဗ္ဗာန်ဆံတဲ့ညကနေခန္ဓာပရိနိဗ္ဗာန်ဆံတဲ့ညအထိကြာကာလမှာမြတ်စွာဘုရားပြောခဲ့တဲ့စကားတွေဟာတခွန်းမှ ချုပ်ရင်းတာမရှိခေါ်ထားတဲ့အတိုင်းပြောထားတဲ့အတိုင်းမှန်နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မြတ်စွာဘုရားကိုဘာလို့ခေါ်တော့တထာဂတလို့ခေါ်တယ်တဲ့နောက်ထပ်တထာဂတရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးတစ်ခုအလွန်မှတ်သားစရာကောင်းတာရှိတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ယထာဝါရီတထာကာရီယထာကာရီတထာဝါရီပြောသလိုလုပ်ပြီးတော့လုပ်သလိုပြောလို့မို့တထာဂတလို့ခေါ်တယ်တဲ့ မြတ်စွာဘုရားကပြောတဲ့အတိုင်းလှုပ်တော်မူတယ်လှုပ်တော်မူတဲ့အတိုင်းလည်းပဲပြောတော်မူတယ်ဒီလိုအည်သွေးရှိဖို့ဆိုတာလောကမှာမလွယ်ဘူးနော်လှုပ်သလိုပြောပြီးတော့ပြောသလိုလှုပ်ဖို့ဆိုတာကရှားကြီးတယ်မတွေ့ရမလို့ကိုရှားမလို့ထင်ပါတယ်ညာတော့ဖြစ်တော့တူတူကိုလှုပ်သလိုပြောပြီးတော့ပြောသလိုလှုပ်တယ်ဆိုတာအလွန်နည်းတယ်ပေါ့အပြောတွေပဲများကြတယ် ဒါကြောင့်မင်းကိုစတော်ဘုရားကြီးရေးထားတာလေးတခုရှိတယ်မလုံမပြောလုံမပြောသဘောစင်လာစေအပြောတာချက်အလုံမဲ့ကဲ့ရဲ့မလို့ချေတယ်တော်တော်ကောင်းတဲ့ဆောင်ကလေးပဲနော်မလုံမပြောလုံမပြောသဘောစင်လာစေအပြောတာချက်အလုံမဲ့ကဲ့ရဲ့မလို့ချေတယ်မြတ်စွာဘုရားကအဲ့လိုလူသားမျိုးမဟုတ်ဘူးပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်တယ် လုတ်တဲ့အတိုင်းပြောတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကိုတထာဂတလို့ခေါ်တာတဲ့ခုဒီမှာမြတ်စွာဘုရားက
Tathagata bhikkhave arahanta madam bodho. Piri da nhin no mu bhi phi de. Teya lo mu go mama ganga ti do mu bhi phi de. Tathagata lo shu de miyaswa bhyaya ma an ogo ya teya de miyo tin sha shi de. Sadaro isriya abuddha dhamma padu gondi. Eri an ogo ya teya le miyo ga bhali le shura. Miyaswa bhyaya ho bhyaya rong le. Aliya rama bhikkhave bhaja aliya rata aliya tamudita. Rata thak dina analiya dhema. Titiya mani tautu tati tautan orahati inyasita upadabhiti. Padama an ovayali. Devaka pabhyarun sara bhikkhave yanoru. Ajyam bhaja itatva paundudhi. Aliya rama aliya ma. Mwiliyo ni jari Aliyya radda Aliyya ma piyobai ni jari Aliyya tamudita Aliyya ma be wamyao ni jari Tata waliyya tabo ajyem piyora no Nigaro dewa manautana naludo di Shure sikalung ni ne hot Hawla Dini ro miyaswa piyaga Baza Tata wali Kung lungpo no Ajyam bhaja itadva paundi aliyya rama aliyya ma bhe mwiliyo vay shire aliyya radda aliyya ma bhe mwiliyo nijare aliyya tamudita aliyya ma bhe vanyam nijare hire do aliyya sura sikalungli jathe madan chuta unyala shire aliyya pyatwavi aliyya mapyatibu hula do aliyya sura bhali aliyya sura Nika tue da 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 vohu piora. Alaya ya da vohu dhe vele go abhida ma shaji de kama. Alaya ka adhe ve miyaji shi de. Ajyam yam shen. Nika tue da ato kama deya bhava deya reha alaya ve. Nika tue da da de tana deya dhiti deya ale alaya ve. Alaya ka adhe ve namyo jyam yam maya no. Nika dvada jinhu khanyare, nika dvada jaya kao ne kama ayo bhava ayo neha erale pale aliyya vere. Eri kama rego nika dvada dade tanadaya dhiti dya haleve aliyya vere. Nika dvada ato dvo, nika dvada dato dvo. Neneli salam bhidhano bhadwane, hola. Nika dvada jinhu khanyare kama daya bhava daya reale aliyya vere. Eri kama daya bhava daya rego nika dvada dade tanna daya bho dhika eraleve aliyya vere. Pada ujjain chaita ligaro aliyya rama surago. Kama ma muiliyo nijare surathe. Nika dvada niyaragove muiliyo nijare surarego ubiro tabo jarego. Kama lo bhyoye kama lo dhaya. Homabono, kura dua bahu hore, aliyya lo hore, hula. Ado nika tu da jadde da bori mabe, pioni jare surali bu pubiro da boja. Dengar maru ini ye ni tau, no? Nika tu da niara bu besi de ma pioni de, pioni ya solo ko ma di nika tu da mugli besi. Nika tu da niara lo sih bu besi de ma, wanjau ni de, de da dua dia da bo. Ramyaswabhyaya ambhoisuraha bharu. Tata thakadena nali dhambi dhitiya mani tautu dhiti tauta orhati inyasita ubatmenti. Elu tatawariya nikatodamu ma pyoni jabi melu. Nyaswabhyaya naliya dhammalu sude nikatodajin kendo angholai de tiyagu pyorechima horechima nikatodamu ma pyomu nijare eri tatawariya Tautu tadi na thong lo jare re. Dodan orhadi na ho sunta jare. Inya sida ubatabendi. Ti lo re sidi pshini jare re. Ya swabhyaya swano rima bhyana. Hula. Nadawari ya bengu dhvoga. Nika dvada muma pyo jare. Nika dvada muma muileo jare. Nika dvada nijara huwe vamyao nijare. Tabi me lo. Nyaswabhyaga nika dvada mu kien kwa bodhva, nika dvada mu kien yang diyaku hore kama, nika dvada mu ma muileo ni jare tadwariya bapshidwaro, na thong lo jare, na sai la jare, ti lo re siddhi shila jare.
เออถ้าหาญัสวาพะยะปฐมอั้นอ้อเวยาเวญิกะตั่วดาหมู่เเละมาเน่นยุ่งเนียะเเละตัตตวะริหาญัสวาพะยะอสวันตะดิจองญัสวาพะยะกะญิกะตั่วดากินกินจองเตียะโหเเละฉิมาบะผิดละโหดีเบ้กูเสกวนลาละเออโลเสกวนลาละอ๋อมะจูลุ่งไหนเลยโหลญัสวาพะยะลุ่งไหนเลยโหลดีเด้เบ้มาปะหูละเอาเเละเนาะตะเกลุญัสวาพะยะดาป่วนมะลาโหสุโลชิยญิกะตั่วดาหมู่มามวยเหลียวเนียะเเละตัตตวะริหา ยิ่งก็ตัวดำมุมาไม่เลี้ยงในใจเด็ดตัดวารีฮะยิ่งหูหูล่ะที่เดิมมาเป็นเปลี่ยวปีโรด่าเดิมมาเป็นนี่ในใจเด็ดตัดวารีกูยศวาพยาเยสวันตัดดีเปล่าจีมาเลยส่วนเอราวุพยาวเลยตัวอ๋อลงในนอมูเร่บ่เอาล่ะทำยศวาพยาเยนับเด็ดอ๋อเวียเวียเด็ดตอนนี้เนี่ยมากูเยอะชีนีเนี่ยยศวาพยาเยสวันกูตีเลียเด็ดตัวบ่ลูกสุนัยมาเลยกูเยอะชีนีก็มาเลย ยิ่งก็ตัวดำมุมาไม่เลี้ยงในใจเราบ่ยิ่งก็ตัวดำเนี่ยเราเชียนพิโอนีเราเว้ยเอาล่ะยศวาเบียสวันจะเราปลุกตีอะไรรู้ยิ่งก็ตัวดำมุกินยองเดียวปลุกเลยตัวเลยเว้ยยิ่งก็ตัวดำมุมาปลุกในใจเราเด็กอะไรมาลูกยินดีด้วยกันเอริเดียกูเลยเสียงวันซาลาเลยน่าใส่ท้องยานเลยปีจินซีพิลาเลยอ๋อเราเมื่อสวาเบียพอได้เดียกับลูกเดียมีรู้สึกน่าเลียจังมา ยิ่งก็ตัวดำมุกินยองเดียวเอาล่ะเราดีเนี่ยมาบูญโนยิ่งก็ตัวดำเนี่ยจ้าเลยสุดาดีเนี่ยพัฒน์ไปแล้วตัดดวารีฮะกามามาเปล่ายิ่งก็ตัวดำมุสีเดเลยตัววามาเปล่ายิ่งก็ตัวดำมุสีเดเลยสุดาไม่อายสนาจีเนี่ยแต่ชัวร์เปล่าจะเอาเลยในวันเช้าเราไม่อายจีมูเลยเอาล่ะแล้วเปล่าเราต้องจะเอาเลยเนาะ แต่ช่วยเจ้าเลยเนเน่เดี๋ยวเส้นชอบอยู่เปล่าเลยไม่รู้เปล่าเลยเจ้าเลยไม่อยากเจียนเดี๋ยวบูเลยมาตัวเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วไม่อยากเจียนเดี๋ยวบูสุดท้ายน้องเด็กชิโน่อยากเจียนกองอยากเจียนล้านในนี้ปุ๊บคุณเองดูจีเลยเอริสกันนะคงอาจจะไปเต็มทัวร์เอาไม่อยากเจียนเดี๋ยวบูสุดท้ายเนเน่เลี้ยงชอบอยู่แล้วไปชีเลยคุณรู้เรื่องเลยหรอไม่อยากเจียนบูรู้อยู่แล้วไปพอดมั้งล่ะอารมณ์ในวันเช้าเราไม่อยากเจียนอะไรหรอกที่เรามาเจอหนี
ตัวอยู่ตาเลยโหลเลยไปชี้มองไปเฉยเนาะชี้มองเสียเราชี้เลยโหลเทียนเลยรู้ไม่ยากจริงนะรู้ไม่ยากจริงโหโหลชินชินไม่เปล่าเราเอาละแต่บอกว่าเอ๊ะพี่อันนั้นซะบอกว่าเอ๊ะแต่บอกมันก็ไม่ตีได้เลยเนี่ยในบางวันยากจริงเนี่ยสิปอบผู้ชนะเลยโหลเลยกิจสมหูแต่ยังอุจินต์ข้าราชการเส้นนั้นมีเลยในบางชาบูชนะเลยในบางยากจริงเนี่ยสิปอบผู้กับผู้บีรอดเอาเอี้ยจีเลยโหลเทียนเลยเอาละในบางวันที่แกยากจริงเนี่ยสิชีบูชนะโหลเลยกิจสมหูโหลอุจ
Cô đã làm được những điều gì thì cái này đây, nếu anh chán nào cũng mày ăn gì đó, chỉ cần vào lấy luôn mày, nếu anh chán nào thì cái mày ăn chán đó, thì cái đó là gì? Xả máu về đi, giá gì này luôn biếu đi ra, bây giờ cả về biếu đi ra, thì cái xả đi ra, nếu mà xả đi ra mà không phải vô, nếu mà người ta thì cái giá gì dùng mà như nếu mà mày xả máu vô, giá gì này luôn biếu ra cái nếu mà mày xả đi ra cái bao đấy, xả gì anh xả ra về, không là, bao xả đấy luôn biếu luôn xem phong hoa chiên này. Sá chín á sá để lúc chơi đại gặp bố bị đâu quất đi mà mệt chân đó. Ta cho nấy mà chân nào lùi vào lúc mấy á chân nào đúng lúc mấy. Bố mà biểu lù về đi, cả má mà biểu lù về đi mà về nhị cái tuổi đàn này đó. Nấy mà đi lù cả má ai xem là gì? Ta cho nghe nghe đông á, sá đến nay mà, bây giờ đây nè nè chỉ đây, bây giờ này sáu giờ sáng đi biểu vũ đây, lùi nhà lại sáng sớm đi đây, tôi bảo biểu đông sao? À, quay phim mà lại mất giáo, web phim mà lại mất giáo. Bao nhiêu đồng tiền chứ? Mà chỉ gì đấy, quay đi biển này bơm mà bơm, quay lại quay bơm mà biểu đi ra về, không phải? Cái đó biểu là nó, quay lại quay bơm mà biểu đi ra về. Ở đâu nhà này sinh ra gì đấy? Quay sinh này quay cổ rồi nó tích chất làm gì rồi? Không thể, đó là biểu đi ra về. Thà mình lú sinh này quay cổ rồi nó đốt đốt mình lôi lấy cái sao về? Sinh ra gì đấy? Nó lú sinh này quay cổ rồi lôi vào mà là. Thế chú biểu ra là gì đấy? Nó web phim mà rồi mình xin chào này luôn mới hiểu. Hầu là, đó là, web này này nó mình xin ngồi chung gì alo, tụi mình tiệt được chưa? Mình xin này mà này là web hả? Xin này được phải xin mà đâu biểu biểu gì? Này này là cái gì? Lucy này web của số này nó, phải đuổi quên là xin mà đâu? Hầu là, thằng này bà đi đấy, lúc xin là gì? Bỏ cái chuyện này mà cũng mình tiệt được, mình nhảy luôn, đi luôn sẽ làm biểu biểu ra là, hầu là, ờ. Tôi không tiêu quá tiêu rồi đấy, anh đi tham biểu biểu làm mà không nó, hầu là
ဒီကာမနဲ့ဘဝမှာဘယ်လောက်ညှိကပ်တွေ့တာမှုရှိတယ်လဲဘယ်လောက်ပျော်မွေ့နေတဲ့သဘောရှိတယ်လဲဆိုတာလေးကိုစိတ်စားမိအောင်ပြောပြတာဟုတ်လားနိဗ္ဗာန်ကိုတောင်တကယ်ရခြင်းနဲ့စိတ်ရှိဖို့ဆိုတာအဲ့ဒီမလွယ်ဘူးဘာလို့မလွယ်တာတော့နိဗ္ဗာန်ကိုဘာလို့မရခြင်းနာတော့နိဗ္ဗာန်ကိုတဏှာကဘယ်တော့မှမရခြင်းနိဗ္ဗာန်ကိုမရခြင်းဘူးဆိုတာအဲ့ဒါတဏှာကထွက်လာတဲ့စကားပဲနိဗ္ဗ
ဟုတ်တယ်နော်ဘောရေပေါ်မှာဆွဲမဲ့မှုကာမရေပေါ်မှာဆွဲမဲ့မှုတန်တန်နဲ့လာဆိုရင်နိဗ္ဗာန်ကိုလိုချင်တဲ့လူပြောတယ်ဒါပါလေအပြောများလာပဲဖြစ်လိမ့်နော်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားတတ္တဝါတွေရဲ့သဘောမြတ်စွာဘုရားရဲ့အစွမ်းပထမပြောပြပုံလေးကိုမှတ်သားထားရမယ်ဟုတ်လားအရှင်ပါးစာဤတတ္တဝါတို့ဒီအာလျာရာမအာလျာရတာအာလျာသမုဒိတာဤကတွေ့တာနေရတာပဲပြောရရှိတယ်ဤကတွေ့တာမှုမှာပဲပြောနေကြတယ
ဖြစ်လာတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ညီကွတ်တော်တော်မူကင်းကြောင်းတရားကိုနားဆိုင်လာကြတယ်ကြားလို့ကြတယ်သိလို့ကြတယ်မြင်လို့ကြတယ်အဲ့ဒါဘုရားရဲ့အစွမ်းတော့ဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်ပြီးတော့ပေါင်းတူတော်တော်ညီကွတ်တော်တော်မူကင်းကြောင်းမြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတွေကိုလည်းပဲများစွာနားလည်ရမယ်ပေါ့ညီကွတ်တော်တော်မူကင်းဖို့ဆိုတာက ညက်စွာဘုရားရဲ့တရားလေးကိုလည်းပဲမြတ်စွာနားလေရမယ်ပေါ့ညက်စွာဘုရားရဲ့အစွမ်းပေါ့ အဲ့ဒါကဘာပြောလို့မာနာရမဘိက္ခွေပဇာမာနာရတ္တမာနတမုဒိတာဘိက္ခွေရန်တော်တို့ပဇာတတ္တဝါပေါင်းတို့သည်မာနာရမမာနမမွေးလျော်ပဲရှိတယ်မာနာရတ္တမာနမပဲမွေးလျော်နေကြတယ်မာနတမုဒိတာမာနနဲ့နေနေရတာကိုပဲဝမ်းမြောက်နေကြတယ်တရားတော်မတို့အရင်တို့ရတဲ့ဘောဟုတ်လားမာနမှာမွေးလျော်ကြတယ် มานะมาเปาะจักเลยมานะตาเนี่ยเปาะเสียရှိတယ်มานะဆိုတာဘာလို့มานะဆိုတာမှတ်တင်မှုပေါ့အကျဉ်းမြင်လေးပြောရရင်မင်းညတီတီมานะတော့သင်္ချာဖြစ်နေတဲ့ယုံနံကိုအမျိုးမျိုးထင်းနေတာယုံနံကိုယုံနံလို့မသိဘူးယုံနံကိုပဲအမျိုးမျိုးထင်းနေတာစင်နေနေအစင်းမြင်နေကြီးတယ်တေးတယ်နေနေမြင်နေကောင်းတယ်ဆိုတယ်အမျိုးမျိုးထင်းနေတာဟုတ်လား ဘုပြီးတော့နားလည်တော်အောင်ပြောရရင်တော့မာနဆိုတာထောင်လွှားတဲ့သဘောဝင့်ချွားတဲ့သဘောအထင်ရှားအောင်ပြီးတော့ကိုကိုကိုဝင့်ချွားသွားတဲ့သဘောအဲ့ဒီကြတော့မာနရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကမဖြစ်လာတော့ထင်ရှားလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တူတူကိုကိုတတ္တဝါတွေဟာဒုတိယဘေတရားမှာပျော်မွေ့နေကြလေလို့မေးရင်မာနတရားမှာပျော်မွေ့နေကြလေတဲ့အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကသာတထာဂတိနာ มานะวินัยธรรมิติติยามานิตุตุตติติตောตันอรหติอัญญาสิทธังอุปัฏฐเวนติมานะกินจองเตียะโหมัสสวาพะยาฮ้อไล่ได้อาคาจ่อเลยเวมานะมาเปาะมุ่ยเนียะเดตัตตวะริฮาเอริเตียะมานาใส่ลาจะเดจ้าโลจะเดติโลจะเดเอ้อละบะจุยะสวนลงสรเอสวาพะยาเยอัสวาดาดุติยะตัตตวะริยะตะโบเนเมสสวาพะยาเยอัสวาบ่เนาะ တတ္တဝါတွေရဲ့သဘောကပါလေမာနမှာမွေလျော်ကြတယ်မာနမှာပျော်ရတယ်ဒါတတ္တဝါတွေရဲ့သဘောဘာကြောင့်တတ္တဝါတွေဟာမာနမှာပျော်နေကြတာတော့เนาะမန်တက်ဝင်ကြွမှုမှာဘာကြောင့်တတ္တဝါတွေကပျော်နေကြတာတော့ဆိုရင်အကြောင်းတရားများစွာရှိတဲ့ကဘုရင်တွေးမိတဲ့အကြောင်းတရားအဓိကကြတဲ့အကြောင်းတရားလို့လည်းထင်ပါရဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းတရားဘာတွေးမိတော့ဘာတွေးမိတော့ဆိုတော့ကိုယ်ဘဝရဲ့အခြေအနေမှန်ကိုမသိလို့ မန်တက်နေကြတာလို့ထင်တယ်။ဒါကဓမ္မတို့ရောက်ဦးရင်တို့ရောမာနဆိုတာတော့အနာဂံတောင်မပယ်သေးဘူးနော်။ရဟန္တာဖြစ်မှာပယ်တာဟုတ်လား။မန်တက်တယ်ဆိုတာဘဝရဲ့အခြေအနေမှန်ကိုမသိလို့မန်တက်နေကြတာ။ဘဝရဲ့အခြေအနေမှန်ကိုသာသိမယ်ဆိုရင်ဩဘာမှမန်တက်စရာမရှိပါလားဆိုတဲ့အဖြေကအလိုလိုနားလည်သွားမယ်ပေါ့နော်။ဒါဘဝရဲ့အခြေအနေမှန်ဆိုတာဘာလို့
thế các mày uzi nói vậy, anh ấy ta ugu ugu chỉ ngang áp chân xí xí chỉ bồ lô đấy, nó, đấy đàn này là ma ghê đấy, ma đắt đi, thế chỉ mà xin nhà đâu cả gọi phi xe này lau đi đi, xong ít đắt đi, xí nề đấy, ma đắt đi, cái nề đấy, ra đi mà bây giờ đi, bà bà bây giờ vừa nia cái lô tiền lô lên về tàu này bọn nó, đấy đàn này là sao luôn á, số ghê đấy, mai ghê đấy. อบิวหมู่อบิวสู่อุ้ยจันนี่ฮะเจ้าญาณเนี่ยกันเตียรี่นี่เนี่ยตะกามะรู้อุ้ยนี่ยตันตามาอเส้นเก้งนี่ล่ะสิเด้เฮาล่ะเอ้อล่ะดิกูอุ้ยนี่โดดิบ่มาฉีเผ็ดยาดิกูกูบ่ว่าบ่ลောက်เผ่กองๆแล้วเดกานี่อณีถ้ามาไอ้ดิกันเตียก็เนี่ยอโจเป้กวนยาต่อมั้ยสิอเปรีบ่กูเจ้านายนี่เด้บ่เฮาล่ะอดิกาลาก็มาเก้เด้มาดิยะตันยาตันเจ็กกูอบิอิสงจุดุดิ bây sa chạy ra đi, bây sa chạy ra lật đạn, xì đi đấy, ở đâu cũng, nó mà chỉ ý ra đi cũng bọn nó, ở đi âm ma đi cũng như nó mà chỉ phía ra đi cũng, hiểu là, ta đi chép bọn, nào đi chép cái, anh nói cái câu là mà, lão thì ma này gì xì đi đi lên, xí ra đi cũng xem mà, hiểu là, tao đã biết đi mấy nhà phụ nhà cũng mấy nhà đi đến nhà, thì cái mà đâu như nó rồi hả, nó sa sa vi tha na ni ababa ka do chelana tou the ma ta ga yi de so yin ya nai ma he todabani me nyan phu nyan go ya bi tissa le ba go ti twa bi so yin yong yin chan than ne tha na ji 6 khu go lun ju yin ma shi u de uthu tin na so yin no yong yin chan than ne a ri ya tha na ji 6 myo go lun ju nai ni de yong yin chan than ne ya tha na ji 6 myo so la ba do ame tadda aphe tadda yahana tadda phaya twi ji de yon lout da tăng ngã tinh khuê là pin san đệ địa cả ngã hoa nè niệm đam mê sa đệ thi cả nết thi cả đệ thi ahi tu cả đệ thi agriya đệ thi số bì ra ở đi ma yên đệ thi gì đi du sa gì đi cả du ma chư lô miya la on số ấy đoàn miya đoàn này anh ấy tham yêu gì bỏ đã rồi anh long xả mệt thêm mà đấy hiểu là cú đồ gan agu đồ gan sư làm siêu hiểu là cháu mệt chi đi ra ở làm việc trong địa gì của bề ra, cần của bề ra, nó đi mà như này dù sao thì cũng xí thế mà, nếu mà chưa được mía ông trong đây được mía ông, suy đoán mía đoán khai đoán ông, nó ma đoán đấy ma gì đi, tao vào đâu khỏi đâu, niệm đà mê sa đệ thi cả nó khỏi, hiểu là, bây giờ sanh ra địa cả ngã miêu này niệm đà mê sa đệ thi cả đi chào miêu hồ, cứ đôi tiền là số lượng gì nó, mà lại, hiện nay gì, xin đi đi đi, số lượng đó cả. Mà má này nè em má lo mà xí đi vô, hiểu là? Mà má này nè em má mà xí đi đến nhà, mà phía này nè sinh ra sốt là mà xí đi vô. Đa số các mày cũng như vậy, naga nề tha vô, mang chi là vậy, nó. Ở đó đây nề tha, naga nề tha mà ai ở đây hả? Đây mà xí là vô bọ. Ở đó cô hoa đi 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 nhà cô nhà này khai đàm mà, ở đây cả là cả, bây giờ mà cô cha biển này đi thì so với đất đi biển thì nè má đi sốt là vô. Chịp chân này áo chú văn yà mê bọ anh nà gà gàm là mà lê vè bê lì vá thì bố này đi thì xoay yít đi thêm yết đi mà đi vô mân lôn chú vô lê vè ujên đô chú giá này yà mê bọ ế rà gà bà lê chú đọ tí xà lì vá vô tí áo lô yà mê bọ tí xà lì vá vô bí vô đà nhẹ nè thuyên phong bí đô tí đế xin thị giá áo lô này mà đi tàn lìa đông áp mà gà đi bê chá lào đi thì xô vare mà đi vô chịp chân này mê nà cái mà này về cha lâu đi đi xóa đấy mà đi cũng mình luôn chú đó cũng được, ama cái gì, xí đó về, à cứ đi ăn vào na ăn được rồi đó, đi cả ở đi về chơi xí à mà nó, hiểu là, nếu giống nó bê đan đi ăn cái lẩu phô, hiểu là, thế sao đi vào cái tim mà bê đan đi ăn cái lẩu mà, thế sao đi vào cái tim mà xóa này bắt được bì rồi, nấu bánh mà béo bám này, hiểu là, cứ lâu lâu thế, bữa nay béo này là cái vali, ở đâu vali à, tu tu cứ bao giờ mà na đi chơi đi nào đó. Vẫn chưa mù đi, nó mang vẫn mù đi, bấm lúc xin đi ra đâu, cho nên, cô vợ ấy xin đi mà ngủ, mất đi đâu, hiểu là, ta cả, xí xí, bây giờ tôi chỉ đâu, nó, nào được khu à, ta cả đâu được như thế, cứ biết số bằng bảo, biết số bằng khăn à, hiểu là, thì khăn này xin đi mà, bà đi xem xét làm này, xí cô linh này tôi chỉ, ta thấy bố bị đâu chả mai, cho nên là bố xí thế, hiểu là, ôi anh ấy anh ấy anh ấy à bố, không biết đấy nhỉ, biết đâu mà nó. Bây giờ bà lo mà đâu, biết gì ở đây mà, ê, ở đây na yoga bị, ni sẽ làm bị, biết gì trên số này, tiền trên đây ni sẽ làm bị số này,
ဘုရင်တို့တွေမှာတည်တည်ငြိမ်ငြိမ်စဉ်းဆိုင်နေတဲ့စွန့်ရည်တည်တည်ရှိပြီလားဆိုတဲ့အချက်ကလေးနဲ့လည်းပဲမိဂုံးထုတ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့မာနကိုရှော့ချကြည့်တဲ့နေပေါ့နော်။ညာတော်ဖြင့်လူတွေကယစီဥစ္စာပေါ်ရင်မန္တတတဲ့။ဟုတ်လား။အချိန်အားဖြင့်ရုပ်ရည်လေးလာရင်လည်းမန္တတတဲ့။ယညာတက်ရင်လည်းမန္တတတဲ့။ဥစ္စာပစ္စည်းပေါ်ရင်လည်းမန္တတတဲ့။အဲ့ဒီကိုမန္တခြင်းရဲ့အကြောင်
chi đó là chi u ở đó nó ở đâu biểu là hậu là ở đó đâu đâu chi này là bế mà chi này đó đâu chân này là bế mà chân này là hậu đó mà là thế cái đó mà bỏ gì nó chết là bỏ gì cái này thì cái chung là cái gì mà cú mà ở đó thì cả cú mặn chân này thì mặn chân chi ở trong nhà thì cả ở đó thì có gì đấy à xem bên này hậu đó mà là ở đi chơi cô đi bây giờ là về mà na của lâu tiền đó cho cha tiền này bọn nó hậu là sau đấy mà rồi mà na của cho cha chơi trong đi ra thì bọn nhà gì họ đã đào tui ra vào đấy mà đi miếng mũ đi sao thì bọn của sinh ra sinh nhật lô xì mà na cho này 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 bọn nó khai miếng đấy cho đấy miếng má cả mà của nhà gì chứ gì đấy hậu là mà nghe đến lệ thiên đến lệ đến ông này đến ông miền đầu miền miền đầu bà mà đi miền thì làm một vụ rồi đấy chỉ cần mà đi ra là bố về cả bao tiền mà nào để mà xem nhỉ mà chỉ ông đâu mà đi mà na gì đâu mà biết nào mua nó đi mà na cho nên cái lúc này mình soạn bài học là gì nó mà na đi mà na là yêu yêu mà na nó đi mà na cho nên mà đó luôn luôn cái cái biết đến mà na em nhá em nhìn cái gì à con lo ông bố về tí đi ta là chỉ nên sao chắc chỉ đấy nó mà na miêu hậu là ở đây luôn mà na miêu à đâu đâu em đang yêu đi mà em nhìn mà chỉ mới cho lối gì nên mà toàn này mua là ai toàn này ai ra cô đã đâu vào đây à? Đi luôn mà nam yêu mà về pio đi ra đây, mà nam lên đi ra ra cô về, đi chạy đi ra đây. Hậu đề thì cái điều gì ngang xin ra đây? Xin nhân quý vị xin ra này, ba trăm lô đất trên đồng đi xây cả. Xin lại đồ đạc về, đồ này cô này xin lại đồ đạc về, biển lại đồ đạc về. Xin lại bì xin ra sa. Đang đồ lấy tiền tiền mày bỏ đồ anh này anh mày của anh này anh mày đồ anh này anh mày của anh này mày, tiền mày mua rồi thoát đâu mà về nó. Hậu đề mua là. Ở đây chuyện gì à? Lòng mà suy nghĩ rồi thế này. Thế áo bảo là đâu có áo trong này để tham nhũng mà đâu mà. Thế anh đi học về vì chuyện xin áo là đi. À, tôi thay này nọ. Lâu cố mà lâu cố cháu xin đủ đi cha thay để đánh mày đâu là. À đâu có bác sĩ đồng á nghề đâu mà bọn nó. Hậu đề mồ là bác sĩ đã đâu. Xin áo bọn nó hậu là. Tôi từ ngay này luôn ngay này mà lại cố tì làm hậu đấy hậu là. Thế chung nhìn nhìn đi ăn ngay này là gì đấy. Hậu là không muốn người người đó mà sao đến đây này đâu cô nhìn đi đâu mà được vậy dán nhìn này ra xe rồi giờ tôi dán chim muôn này thì cô nhìn đi cháu xin đủ chợ thay để tay mày chim muôn này à bây giờ này lại nhìn đi đâu mấy dán nhìn này mà ngã ấy đi là đi là và ấy vô này là do vậy nào à bé chim mà bé phi phi bé này mà bé phi phi thì cái đó mà đâu nhìn được gì bên cô ta bỏ đi mà nó tôi lấy đàn này bảo đâu đàn xin bị ra về xin lại đàn này nên em nhé nó để cha đại gia sĩ thế mà chỉ đem nhiều người thua là đấy tôi có thêm nhiên này đôi thì có tình nghĩa đó hay không là tôi có thêm nên này đôi thì nhiều đôi đấy có phải đó không nên này rồi không có cái đó thì là phải không là sĩ cái này phong quả đó nó sẽ là giờ đi cả họ là gì đấy nó không có miên đôi thì sĩ cái nó liều bóng đủ đấy tôi nào nào mua lại thì nhắm phong là đi nhắm phong là đi đi tôi phải nói ba đi đi nó là bao đồng mà tôi tin là sĩ ở đâu họ là phong bỏ là sĩ cả là bùng em miệng này sĩ là bác sĩ đó sĩ phong bỏ là họ vậy là cái chi ni giáo sư bây giờ đâu biết đâu chủ yếu là chi ni tất cho anh em mà na chủ yếu sĩ là thế mà à mà sĩ là mà cũng anh này cả khâu long này vậy đi đâu à con lô lô ba lô lô chú bác sĩ đi cái này là lấy sĩ đi đấy thế mà đâu à ba lô anh nói thằng loa đấy là bác sĩ họ là thế đấy mà anh em mới xin được thằng nào vậy nó, ta chẳng biết đâu mà từ đâu vào đâu, có gì mà mà na vậy, nó từ bố từ bà qua đi rồi, xin ra xin nhận biết rồi, cái gì mà na của cho cha này vô được, có bố ấy chỉ niệm mà, nó mang cái lòng gì mà xin đi để lấy thay đi rồi, xin ra xin nhận biết như thế, mang qua lấy cho cha này nhà giàu từ đâu, cái gì chỉ niệm chú ba này về lúc nhau này ông chú ba ở đâu gì đấy, chỉ là này này bộ, hiểu là, ta chẳng mang đi ba chồng trên lấy ra đi rồi. Chúng nên nhớ là cái gì được cho vào, nó đi cả là mà cái để mà điều mà chi phí là đi vào,
nó anh ngã cả làm mà lại về đại sanh mới chỉ mà năng gì chỉ bảo đi đi, ta đi học cao này chỉ niệm hậu nó, đi chỉ niệm của sinh nam chuyện ba mươi tám gì đấy, nó chỉ ra đi cả lại về trong lên này nam hậu, ta mình đi ra đi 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 cả lại cố cố trong lên này nam hậu, ta trong chỉ ra đi đi ra đi đi trong nó mang theo mấy chuyện nó ma gì ma đó mà về, hiểu là, ta mới bút chữ như thế nào đi cả, qua này qua đó học song song thành đất khám nhà này, cố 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 chiến đi lộ chiến này, phá lộ về đấy. Thà là xuất hiện số bây giờ u bơm à, yến cao mà, nó phá là tu cố tu chiến đi lộ chiến này đấy, chiến đi tự nguyện bị rồi tu à mạnh đấy đấy. Tu mà chiến đi này tu là số lộ ba chỉ rồi. Song song thành đất đại lý cố về chỉ đấy đấy. Hầu là, ở là chỉ rồi và rồi thu đoái với số lộ mà, bị nhà lộ ở đấy đấy. Hầu là, ở lộ về cố tu chiến đó vào đấy à, qua này có chém ai đấy à, cao này. Nó xa đánh đi lên ra đây, lúc đánh đi lên phía đây rồi đó. Dù mà đúng một thằng lão ổng tùa khá là tâm mộng bộ phía đây hả nó. Cảm ơn cô bà xa đi bia là vì cháu gà bia là nê xe là vì hâu là để nhìn đi là chinh cháu là vì rồi đó bà phía đó đó. Chỉ đi lên nhìn là đăng nghề này nó. Nhìn là dễ dùa xa đó mà cháu mà hả. Thế mẹ ớ là đó đó xin ra đây con này. Tôi là nhìn là chi đấy. Tôi là ngắm nhìn là nghề này là quá. Nhìn là rồi thì nghề đó làm một phút đó. Thế vì mẹ thì nhận là người đại yêu là tì đấy, nhận là chỉ người đại yêu là tì đấy. Sĩ cả dòng chia là nó, thì nhận là bộ sĩ cả dòng chia là hậu là nhận là người đấy, nhận là chỉ đấy, biểu là biểu để trả đấy nó. Ở đây biểu như nào các bà đâu? Thì cái khăn áo của bà tôi đâu tôi trả là vì biết gì thế này chung là vì số lối gì, ở đây nhà mình xí để tôi vào đây bắt trả đấy, ở đây trả nó, mang đi trả đấy bọn nó, mang đi trả đấy, hậu là, ta cho mang vô. Chỗ gà đi tìm đi ra đi gà, ní xe là mà. Chỗ gà đi tìm đi ra đi gà, chá mà chá đi ní tham yu mà yếu xì về nè. Hâu là, chỗ gà đi tìm đi ra đi mà truy kì nè gà xa bìa, chi nè mang gù chú đêm bìa, ná lè bìa, mang gù chá bù mà lô hù là, lô rì. Khu đề gà là mắt ưu nguyên tập bò trú tìa, nó. Mang mạp chô già đi, mang nè mùi liêu già đi. Thà bì mê lù, nhá xò phê ạ xoang ạ phá rì rù. Mang nà kinh nhau tìa gù lè hò lè yô, mang nà mà. Mà nà mà chỗ mùi nì giá đẹp tất đồ hà rìa bà lù là xây nguồn ra là đấy. Nà thông đồ dì xì đế, nà xây tế đế. Đà đù đi à, tất đồ hà rìa tà vô nè, nhà xòa phía yế ạ xoan hộ, nó. Đà tông cung nhau nhà xòa phía yế ạ xoan tất đồ hà rìa tà vô bà bió đồ. Nú bà tà mà ra mà bế khá vui bế giá. Nú bà tà mà ra đà, nú bà tà mà tà mù đi đà. Bế khá vui yán đồ đồ, yán bà giá y tất đồ hà rô đi. Bù lòng mù mà mùi liền đi ra đi đi. À ổ dạ vậy nó đi ra xin là nụ bà tâm mà xin là nà ụ bà tâm mà ụ bà tâm mà xin là nhìn ý là nà xin là mì xin là mà nhìn chàng mù mà tắt đồ hà đi à mùi liền ra đi đi mà nhìn chàng mù mà tắt đồ hà đi à cho ra đi nụ bà tâm mà rất đà nụ bà tâm mà tâm bù đi đà mà nhìn mà chàng đi à ra gồm vậy thì chú vãn mèo đi ra là xì đi thì chú xin là vã nhìn chân yên xuống đàn bất đề biểu lưu đi gặp bọn nhìn chân yên lâu phải biểu ra được chút xuống đàn lâu mà thoát đó là mong à xin mời nên nhìn chân yên này cái biểu biểu mê xuyên mà nhìn chân mù mà về tất đồ hà rìa vòng nhau nì đi lúc thì lâu bê nà lì ạ bà đâm nhìn chân mù nụ bà tâm mà nà ụ bà tâm mà nụ bà tâm mà xuống đàn bà biểu ổng xuống bà cụ đồ đi à đi kì đi đà đi à đi vô biểu ạ nó lâu bà đồ đà mô hà xuống đàn tất đồ hà vô bù lòng áo xuống nhạy đất đẹp tập vô ta chẳng tư vô mì lúc nhá xóa phía mô hù là nó già cái khi đó cái khi mò cái khi không là ở đâu vào đi còn nít chết trên đâu nó già cái đó ta mò vào giàn đủ lộ thì lộ hoa là để xì nó không là thay mấy tao đâu vào đi à cố cố nít chết đi ấy đi giàn đủ đi cố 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 lao xíu mệt đi ấy đi mì đi này mệt cái gì đó mà phiền đâu biểu này già ấy đấy lỗ vào đó ta mò này mệt biểu đấy lỗ vào này biểu đấy xong rồi đâu cũng như thế thiên sao vào đấy nó xài như bùi như này qua qua xem gì rồi đấy về thì đây mới chọn đi ra về đi, đó bạn ấy chọn đi ra rồi, đó bạn ấy chọn, đó đó nên nói đi biểu được chọn một thêm mà vú, đó đó nên lại chọn ra về, cái đấy xí đồ ra vô, giá là khăn này được xí đấy, hậu là tụi nhau vô, nay biểu được chọn ra vô, giá là khăn, hậu là hàng nhì này, mà nhì này, nó tụi nhau bảo mà nị xe này là bao nhiêu đó, giá là khăn, bao quê bia này là của xí thế mới, hậu để lỗ thế này là, bao nhiêu này là rồi. Đó là nên biểu ra vô nó. Đó là phía là vô tù áp phía đó. Tù cụ tù xinh miên này gồm xí đế lô. Tù chú thiên nhà là đó. Xí đế nó. Mà hà tí lưu đi bộ mà biểu nảy nguồn xí đế. Bà mà nhà lù mô vô. Đấy về nhu bộ. Hâu là. Bà nên biểu ra rồi.
đó là niệm cho nên đó. Nó mô hà niệm cho ra cho đó dân tình mùi bà đấy. No. Là tất đồ đi yết bố bố. Hâu là. Anh làm nhớ xoá bia bố là đấy chứ mà nhớ xoá bia bà. Ta đã thả cái đi nà. Ô bà tâm mì kà trăm mì. No. Thì đi à mà nì. Nhìn chân nhóm đi à bố nhớ xoá bia bố lấy bia khá cho đó lê bê. Đâu đủ tự đi tốt đăng ổ rời đi. Anh nhá xí đăng ủ bà tâm mê đi. Ná xay là già đấy. Ná xay là già đấy. Chá lô dì xì là già đấy. Nào lại lưu gì, tí lưu gì, xí là gì để làm gì vậy xong đâu, vậy xong vậy vậy xong, hiểu là, ta đặt đi à, ta đâu vậy, ta bảo này, vậy xong vậy vậy xong mà nó, ta đâu vậy, ta bảo cả, mình nhìn xem mu phu lao mu má, cho già đấy, mu liều già đấy, hiểu là, ta đâu vậy, ta bảo, nó, ở đây có ước gì đâu, cho lại đây khai trả đâu, vali đó bây giờ mày ở đâu xong đâu, bây giờ u đam vali đó đấy mà. Yeswa bhiya udhan chura lego madan dhe dhara to khushi de. Yeswa bhiya bhiya bhi gada. Vedrava uma diya dhavo uma mahoya devo. Eri chi ma yeswa bhiya tata loga yu chire loga wo chire sara tata loga wo yinyona bo. Lu chire kha chara yeswa bhiya bhadu dung sara. Shaka bhiya bhulao ni do dhoda bhiya bhulao ni do moha bhiya bhulao ni do tata wari wo miya re tuya re re. Ấy lô tuy thế mà nhớ so bia lô đồ ăn đi lô lô u đan zaga so ra thua là đi đấy, nó lô cả ha pu lao mu phi khê đi đấy pu lao ni đấy bọn xin lô đa ga, số ga gu ma lô lô ni cha đi đấy, ta đồ ăn đi ta bảo biểu ra ấy lô đan đi chân đi nè ba đấy, số ga gu ba lô lô ni ha đó ma lô lô tha ya đi đấy số ga so ra chú đi ha gu biểu ra, học viên đấy ta bảo gu chú đi ha lô khó ra, đi chú khăn à ở sư u gì à thì cái đó mà yoga đâu yoga cái gì vậy? Tại vì ở chỗ đó bao lâu thà đâu, mà lâu lâu thà nó đã đi chậm nhớ so với họ là không là lâu cả đi bộ làm một chiếc xe để yoga cũng mà lâu lâu đi ra đấy. Tất đồ vào đi cả, chỉ chỉ mất tiền bùm bìm mất tiền đấy, cái này cái phi này đó, cái mất tiền bùm này thì nhiều thì cha đã bảo là làm phi này đấy, số lô đó cả, tiền này đó cả thì nhiều thì cái phi này đó cả thì nhiều bả đấy. Tất đồ lâu cả vô chi bìa nhớ so với chú để u ra nó, lâu cả gì à bộ làm này đấy. Chỗ gà của ngã lô lô nề già đấy, tôi đốt chín nề gà tôi miu được cái chín nề đấy, mà địa gà tôi miu đấy. Nào thật sự bị đâu nhớ so với bà biểu làm sao đó. Bà hoa gà tát đồ vào đi còn nít sét đấy, ở đây nít sét đấy bà hoa của bà tát đồ vào đi anh nít đấy nề đấy, cái phải lắm mà nó, xem là, thì cái mà nó uýnh được cái nít sét đó là bà hoa nít sét đó vậy, hiểu là, bà hoa nít sét đó của miếng chi vô luôn đấy nó, bà hoa nít sét đó của miếng này khá chớ đó, nó đi miếng luôn đi cả đi miếng cháo nhà đi cháo. Nị sẽ nị ra sinh nị ra lo thiên công thiên đất để hậu là thì cái thằng bà nị sẽ đạt được quả nị sẽ đạt. Thầy mới sinh mình ra thì câu nào cả. Ở đây nị sẽ nị ra quả của cái phật luôn nị rồi. Nị đây nị đấy. Ở đó luôn này mà mà là. Về luôn này mà luôn nó. Cố gắng nị sẽ để giàu về quan nhân nị đây nị ra. Về luôn mà u ra quê mà mà hậu. Ở đây nị đây mưu sinh nị đây nhá. Hậu đây mà là. Ừ. Ở đây so với u đang chịu cũng đi. Nó. Sĩ chỉ bảo về tôi sẽ biểu cho là đấy. Giang linh này bảo đấy. Ở đó biểu như nào cả. Thực hiện miền mà nên chỉ mới xử lý chuyện lâu cả hà ba này, u lao mù ấy, ở đây u lao mù đấy mà về biểu lý ra đấy, anh ấy tham yêu của về nhà đấy, bỏ, hiểu là, ta chẳng nhớ so với đi trong nhà đi học à, ta đâu vào đây đâu có u lao mù mà biểu đấy, mình nhìn xem mù mà biểu đấy, nó, u này ra mình nhìn xem này ra của về, từ đầu vào đầu, nhất thiết thì đi ra bỏ đi chỉ, mình không chỉ được phun lửa đấy, hiểu là, tại vì mình luôn nhớ so với cả, nhìn trong nhà của họ lại bị lấy sử dụng. Những cái mua mà phải lấy ra để tát đồ vào đấy, lúc họ lấy đồ để bắp chân là đâu? Sẽ hoàn toàn là để nào lấy đồ gì, đi đồ gì để xí là ra để nào xuyên là đấy đấy. Tham gia so với so mà đấy, hiểu là? Ừ. Ở đây mình nhớ xí đồ gì đâu? Đâu nhớ xí đồ gì đó? Nào lấy gốm nhau tát đồ vào đấy, tao bảo này nhớ so với so mà. Ở đây bà biểu đồng số đâu? Ở với gia cái đã bấy cái gì? Anh đã vừa đã priyon đã đã. Ta đã thà cái đấy na với gia với nị đi đi à mà nị. Tôi tự đi tôi đã ở đây đi anh nhà xí đã u ba trăm mét đi đấy, nó, tao đâu vào đi xóa đấy, ôi già cái đó, ôi già này tao quá chết đấy, anh ta Buddha, nó, ôi già đi u đó u con này mà về chết nè đấy, bây giờ nó đã, ôi già đi u đó u con à về, ôi già về tao đâu vào đi u, nó chống thà đấy đấy, nó xây ra bao giờ, nghe u đi đi, chơi u đi đi, nó ấy nghe cái đi chơi đi đi à về đấy mà này đâu, u đấy mà này đâu, nó u đấy mà chết. Rồi nói chung thà để u gồm gì à? Cha Allah mới xem bao lâu thà, bây thà, nó, ở đâu mà là? U gồm này mà xin đi để tôi vào đây à?
đi u gọn vậy chuyện mà về nề à, chỉ mà cái lên nhà ông nhà ngoài mới xíu vậy, nó, cái lúc đấy cái nó cố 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 vui ban chỉ mới xuyên, về u gọn em mà đi ra đấy luôn mi, à vui già u gọn em mà đi ra đấy, mà đi mua cố cố, à cha làm gì, loan chồng thà đi, thâu biểu ra, thâu làm mà đi mua để mà nề à, nó, đó, mình hay sinh ra đấy là cao mà đấy, sinh ra trên bề xuống luôn chứ nó, lì lì nè nè, xì đi nhà gì thua này này bỏ, thâu là ở lúc ugon này mà ôi sao ugon này mà nín nín ra được đâu vậy không nhớ so với ba ôi sao ugon này thì mình đi đi ra mà đi tàu đi tàu đã ở đây đi nhà xí đã uba thì mình đi, hả? Ở đây ôi sao kiếm giờ trong tiệm của pháp giờ để mà, ở đây ôi sao để mà về kia ôi ra để ôi sao để mà về xin đi ra để ôi sao ugon này mà về xin đi ra để đi đâu vậy ha? Có phải là đâu? Nhà sai thau nhà để đi luôn nhà lên luôn gì đi chắc đang là già đấy, hả? Đã bao nhiêu số lên luôn mình, nhớ so với ai nhớ so này, hả? Là ta chẳng tất đâu vậy à? Ôi sao u gòn em mà về nín nín ra để cho ra đi cô, xin ai áp bé? Ta toa la la sa sa tao tao, cô yên nín yên đi cả. Ôi sao u gòn người đi cho ra cô, na đi hả? Nó, xem phải như thế à? Đi nhà đi ra ông chú ra đi ra đâu xí đấy? Ta mới đi đi nhà này về, ôi sao u gòn cô? Nó phao khoe bây giờ kia này là ông, anh nhà ông miếng đi thì, đi đi nhà cả, mà thêm nhà đi đấy khá chưa đâu? Nó thu bao phủ đồ chú đồ chú ra đi đấy, u gồng à bảo đồ bị làm sao, phải bảo thế hiểu, hắn thế sao đấy vào sao miệng mà tiếc mà, ôi giờ u gồng bảo thế luôn, chú đồ nhà mà nó, cụ chém miệng, ôi giờ thì lau cổ về, nó bảo đồng phê sao bộ chú ra để xin lau về, xí đi ra đồ ná lấy nhà mày, hổ là, ôi giờ u gồng có thu bao này bộ chú ra đi để lô đồ mà số này mua là số này đấy, hổ là, nó đi nhà mà, cái sao bây giờ bây giờ đấy, tao mà bảo đảm là để cả thà đi để vô cổ. Sẽ sắp bị đuổi ra đi cúp xe, yêu chuyện này bỏ. Ở đây các thầy các thầy đuổi ra anh cháu vào đấy. Anh đã vô đồ ở trên đó có trên đu kỳ thảo vi bất tỷ. Tức cú nó giá là mô đồ và á bó tất cả giá kỳ sạch tỷ. Đi bây giờ bà phương sử dụng. Ở trên đó có ý đồ và bóng đi ý lô ca thì anh đã vô đồ. Cảm ơn tỷ đạp sạch tỷ. Nó tất đồ đi bà đồng. Mình nhá vô lúc chỗ đó. Anh đã vô đó, dàn lô có. Tân nụ kia thảo vui bắt tì đi. Ít thảo đi lô gà gì mà. Nó tân nụ có anh ấy ngay mẹ đó tắt đồ hà đô tì đà này vui bắt tì. Mà mang càng càng. Mẹ này nhà đi đi. Lô gà gì à, càng lô gà gì đi. Nế nế lì lô tắt đồ hà đô tà này. Mà mang càng càng mẹ nhà là đi. Tất cú nó dàn là mô đô và á bó tất gà yà kì sạch tì đi. Mô số yê bái con này mà mì thả rè nghe đi hả. Ấy đi bái con này gà nè bìa dấu cho nè nè nghe hả. Anh nó nè thả lù. Nhà lo sao ta tắt đoà đi đi gà nè bìa. Nó nè yô hà rù nè bà nù. Cháu ổn lúc này nè cháu tòa chá rè tòa xô ta. Anh nó nè đi lùm nhá xô ta hò. Thâu là. À kàn lô gà dì xô ta nè. Ôi giá ưu gòn xô ta lì gò tuê bìa. Mà xì chén ta. Nó đi gà thả lì gò nhá xô ta bà chá hò ra lè xô ta lì gò lè chú cháu mà chén nè. Anh đá vô đô giàn lô gò tên nụ kì thảo vui bật tì. Cú nói ra làm bồ đề và áp bồ đề cả nhà kinh sĩ, họ là đi cả thà đi, đi cả thà đi bao giờ họ lấy xuống, sẽ gần thế mà đi, vừa chạm vừa bị họ lấy xuống, nó đủ đánh tì toàn, nó sẽ gần thế mà đi, tì nó, nhà soạn bây giờ mấy cũng mình cũng biết rồi, sẽ gần thế mà đi, mấy cũng mình cũng biết rồi, mấy con lê cũng biết nó, lê cũng để ngã cũng để phía cổ, lê cũng biết rồi, hổ là, em về là ra đâu cũng sợ, mất đi vào phía. Nó bây giờ là lê lộ chính nhóm bì đồ mê là của tu nà lê đi. Hâu là bây giờ mà đồ lộ mê mà đi vào phía. Bây giờ tôi mà lê lộ mê là của tu nà lê. Thầm bây giờ gặp nhá xoá phía mê là nè. Ê đi dạ gắn thầy mà lê phía rê phía của mất sá hát đẹp. Rồi đi kì mà lê. Ê ngá là lê lộ phía bà rô là. Dạ gắn dùng tòa mê lộ phía bà rô là. Thế lúc đi rê tì gà ê đi tì là bè xì là gô. Ô kì mà lê tì là gà. Tì chinh đi á xô lê ấm mà đi á gô. Mẹ dì xin là lê đuôi nhà ý sinh nhân thả để đối chiếu, nhà soạn bây giờ lừa ra của tôi dễ mì đấy, nó anh ăn là ra sau đó, nhà soạn bây giờ mới tìm về nhà mà mà học, anh ăn là ra sau đấy, khi lâu của nhà chị nhiều năm nên nó, mình bây giờ là lấy sau đó, mình đi ra cháu mới xíu, nhà soạn bây giờ làm gì đi, lâu kỳ lừa đi rồi, lâu có đi vào đi là lâu nhưng mà mà không đấy, không là, chỗ đó rồi mì à, rồi hay bây giờ là rồi, tiền tiền này này, mì à là vậy đấy, không là, nó, nhà soạn bây giờ làm mì mà học, nó. Thì về đó mà lấy sau đó là giấc dùng đó mà giấc phao đầu như cái là đã đá tì đi là về lâu có lâu bị làm bị thì cháu mới chịu giấc dùng đó mà sau đấy chỉ có lưu chân nhau lâu nên đó về đó mà lấy sau đấy mấy người mới thì cháu mới chịu nó về bao đó mà lấy sau đó về mấy làm gì mấy sau đó tụi bà đâu tì đi nó bây giờ về lâu đầu dễ mì đấy
ta chẳng phải là lấy lụm mì mà đi u lụp xì đấy, cái đó mà rung lụm mì đó đấy, mà đi u lụp xì đấy, thế mà bây giờ bây giờ đi ăn mì còn bán mì đó, mà đi u là sốt mì đó, mà đi u là lụm mì đó, mà đi u là tôi mà đi u gì cho đó, mà đi u là mà đi u gì cho đó, mà đi u là lụm mì đó, bỏ, mà đi u là lụm mì đó, chén này lụi xuống nó bao nhiêu lụp xì mà, tôi ở nhà này đấy, mà đi u là sốt đó, đi ăn mà đó đi, mình đi ăn mà đó, mà đi u là thì em nói vào rồi, tí ra bố để chơi mà tí em mới cho ra tí đấy. Ở đây mà nấu lấy cũng nhau mấy con bố đào xin ra để con nó, mà tí u la rồi đó, tí đấy lột túi phi đấy. Ở đó để cái tí là miếng tí là lột thép phi đấy cả rồi, mà tí hòa u đấy, ở đó vào rồi. Ở trên tí em mới về nia, tí em mới luôn đi thà để tí em mới, tí trên tí em có tí gì tí là rồi đấy, mà tí, tí em mới xua ra là tí rồi, lột tí em mới về nia về trên ba chả là tí gì, mà tí này. Ta cho mình lột. Upsi dia, upsi dia. Kau lomia suave luaraja, upsiya de. Time itu mana lu, bukan mati dia luaraja. Wan kaya ni dah ni, hala. Awal luaraja, pabio jalan. Upsi dia ni apa? No, ya suave miro mula. Lili salam upsi bu. Adi mana suave? Alung gua take doa de, gua biari ada orang luar de. Hala, kau lom take doa de. Adi jadi mana suave? Doa doa, hulu tiaw tu pabio jalan. Gua di kelima de gua. Adi mula take doa de, cima mana suave? Nó bá cháu ngá đi lô mê rào mê ảnh lô phì rô hông lô. Ở thế gì chèm bì rào phì xin ngay nó mà ảnh lì mà đi à. Ảnh lô phì rô mẹ xoá phía, tá đô khó rào bọt nó. Ảnh lì mà bè mẹ xoá phía, lù đi em nhá chì rò xì rào bè. Thái mẹ lô tì đêm nhé nè nhé nè phì dù nè lù xô rà, ảnh lôn xá rè xô rà, mà thên xá hô là, thên xá hô. Ảnh lì mà xô rô hà khá thà lì hô hò rà. Ảnh đá vô đô เนี่ยเนี่ยเงี้ยมีอะไรดูดูด่านเนี่ยมันก็ที่มีในนี้เลยแล้วดาลีโอเป็นตัวเส้นอาชีพเลยเหรอฮู้ล่ะแล้วเนี่ยเงี้ยมีอะไรดูดูสุราเรามาโกบานเนี่ยฮะโจซามีบอกฮู้ล่ะดาลีเลี้ยงเยอะจังก็เนี่ยแล้วที่คุยเนี่ยนู้นแล้วดาวารีเนี่ยมันดีมุโอ้ยจ้าอุกเนี่ยมันนี่นี่เรื่องสุราเนี่ยปัตตบีโร่เขาเนี่ยมาโบราณเลยคาถาลีทบุกกาเป็นยาบรีฮีน่าตัวด่านสุราอุจิโนดงใจเด็ก ตัวเดินเรื่องโกชีเลยไอ้ที่ตัวเดินมาหัวทารีกาทารีบอกอาบิโอลงสุดอ่ะปีนี้ยาปีหานีน่ะปัตตาโลกันตาดีวกาหนิวิธานามารูปัตเตมีอีเดนเตสันติมิญญาตีปีนี้ยาปีหานีน่ะปัตตาโลกันตาดีวกาปีนี้ยาปีหานีน่ะมังกันตีเดนยันปีนี้พี่ชุดเดนนี่จ้าเลยตาดีวกันนั่นแหละกว่าตัวโลกาโกปัตตาจีรามาเลยนั่นเดียวสวยเทตานะ ปัญญาชุดเดนี่เลยนั่นแหละกว่าตัวโลกาอีกโอ้จีวาเลยปัญญาชุดเดนี่เลยสุดเลยตรงนั้นเลยยังตัวจ้าเลยที่เขียนชุดพิจารณาภาษีตรงอาราชุดเดนเลยฮัลโหลอาราชุดเดนเราดูไปยังไม่ใช่วะเนาะปัญญาชุดเดนเราวะเนาะตัวข้าเราจะเจ้าไม่ใช่ฮัลโหลปัญญาชุดเดนเราปุบิโรที่นามฮัลโหลปัญญาปีหานีน่ะปัญญาชุดเดนี่เลยปัญญาสูญนี่เลยตาเดียวกันนั่นแหละกว่าตัวโลกาอีกปัตตาจีวาเลย นิวิธานามารูปัตเตมีนั่นยูมาอเมียวมีเทมมันนี่จ้าเลยอเมียวมีอมาเทนี่จ้าเลยเด็กนั่นเนี่ยยูเบสีเด็กที่โลกาจีที่ตบาวาจีเอาล่ะที่นั่นเนี่ยยูกูเบตัดดวารีนิวิธาอเมียวมีอมาเทนี่เด็กมาอยู่สวามาเทนี่เด็กมีอาวุธโยนี่ละมาบุอะไรแต่การมารู้จินูโยนี่ละเอาล่ะนั่นเนี่ยยูกูบาร์เดอร์อเมียวมีอมาเทนี่เด็กมาเทนี่ละก็มาได้มาเทน่ะบุอะมาอยู่มาเทนี่ละ นั่นเองโยกบุรุษเทนามุอะมาอยู่มาเทนี่ละนั่นเองโยกบุรุษเทนามเทนี่เราเทนี่อ่ะเนาะดีกาเราบุรุษเทนเราปกติเราเทนี่นั่นเองโยกต้องงานเราเทนี่ตุลเราเทนี่ต้องงานเนี่ยตุลเนี่ยก็จำอยู่บิดอชิดูมองตุลเราเทนี่ตีดูมตีดูเราเทนี่ยินดีดูมียินดีดูเราเทนี่นั่นเองโยกว่ามีมือเทนี่ละเทนี่ก็คะแนนจะยิ่งไม่สวยสุดลงสุดในกว่ามีชีพเอาล่ะนั่นเองโยกบุรุษเทนี่เด้อ อันนั้นจะกูบีโดนเอาตัวมาได้กูจะพูดจาเดียกเอาหนี้เลยอาบิโอดูนิวิธานามารูปัตเตมีอีเดนเตสันติมิญญาดีเลยเทนีรากะอมารีกูเทนีรากะอมารีถ้าไม่รู้ดูเรียบรู้เทนีรู้งาเทนาเวอมาเจเนรู้เทนีรากะอมารีรู้เทนีเลยเหรอถ้าบีโดมาเจเนเนาะอีเดนเตสันติมิญญาดีงาเทนามะอมาเนเจเนรู้เทนารีกะอมารีรู้ มาเลยสุดตัวมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันมาเรื่อยๆเช่นนี้จ้าเรื่อยๆแต่ผมอยู่เพียวละเดี๋ยวมาไม่มาไม่เนาะแต่ไม่อากงลงอาบารู้
cô ta lên em mà trên này đuổi em mà đầu tiên này đã, ở đây nín này lão gia chỉ là nín không này đã, ở đây nín không đàn nín này về lão gia chỉ là số bốn này đã, đã về đấy, là nín chơi chơi đó lâu, chỉ chỉ bỏ, chỉ vay lão gia, bên nhà y lão gia, nó cố trên này trên đi em mà trên bì rồi, bao lâu này rồi, nín không này đã, chơi lâu này đàn nín này nín không này đã, chơi lâu nữa đàn là về lão gia chỉ mới trên đó. นายงานยีลอกครับนายงานยีลอกอ่ะเราเจอรู้มั้ยเนาะติชาเส้นน่ะนี่ဟုတ်လားအဲ့ဒီဘိုးကဝင်ရင်တိတ်မလွယ်ဘူးเนาะဟုတ်လားချင်းနေတာချင်းနေတာဟုတ်လားကိုဟာကိုမမှန်တာသူများဟာမားရေလို့ချင်းနေတာပြီးတော့ဘယ်သူဟာမှန်လို့ဆိုဘယ်သူဟာမမှန်မှန်ဘူးအဲ့ဒီအပေါ်ရန်နေရာပါတော့နန်းနေရုပ်ရဲ့အပေါ်မှာပဲအမျိုးမျိုးချင်းနေတဲ့အချင်းတွေကိုအပေါ်ရန်တမှုတိသစ္စာရတော့အမှားမှပြောလို့ရကောင်းရမယ်ပေါ့เนาะဒ
ตาวเปียวတော့บาตั้วอ่ําแม่ย่าတော့ဆိုတော့တော့ဦးဇင်းတို့ငယ်ငယ်တုန်းကတင်ရတာဖြူဦးဇင်းတို့နဲ့ရွယ်တူတွေလည်းတင်ရလိမ့်မယ်ဘယ်နှစ်တန်းလေးပါလဲတော့မမမီတော့ဘူးမြင့်မြင့်ပုံနာ 6ရက်နေ့ကိုစမ်းမိတယ်မြင့်မြင့်ပုံနာကမင်းကြီးဆင်းဆိုတာသဘောကြီးတစ်ချက်နဲ့အတူတူပဲလို့ပြောတယ်ဟုတ်လားခြေတော့ကိုထမ်းစမ်းမိတယ်ပုံနာတော့ဗာပြောတော့ဆင်းဆိုတာကျွန်းနိုင်ကြီးတစ်လုံးနဲ့အတူတူပဲဟုတ်လားချောင်မျိုးလုံးပြည့်စုံတော့ကိုယ့်ဟာကိုစဉ်းစားကြတော့ဟုတ်လားနော်ပြောချင်တာကပါလေတသိတ္တိသာမြင်တဲ့အမြင်နဲ့အလုံးစုံကိုအမှန်မှားလို့ထင်မဲ့ဆိုရင်တော့ဒါရေရှင်းပွဲသာဖြစ်မ
lu biểu mới chuyện đó luôn gì giờ con này sẽ gặp phải chuyện đó mà nó xem à sẽ có này đủ để sửa được lâu gì giờ con nó thế mà tu bạn này đủ được mà mua là mà nên nó tu bảo vệ sinh bị nào đâu nếu bảo vệ sinh bị nào ô hậu là ở đâu đi à cô chỉ lấy chiếc xe để nếp bia anh đi thay cái gì để bạn đi lau cổ về nã lấy bia rồi đào về âm mà lo chuyện đó cô mới tiếc nếp bia nhà gì xí ba đi làm sửa được mà đuổi mi vô nó cô yên nhàng đi vô bút thu tiền đi à anh nói trên chi trả đi sửa lại tri tha gì à bỏ hậu là bây giờ lùi đi à tiếng anh sao lại mà chịu trả giá nó qua cô âm mà trên bia số bia bia mà nấu tì là được ô ngáp cho cái này mà vào là ở đâu chú nhà gì xí đấy thàm em mất là sửa mà mà nào được cả lấy vô là về mà vô cái này mà cái này xí là về ngắm cái gì mà này tìm cái gì mà này hôm nay bị trên bia vô cái là bây giờ mà tôi được cả mà này là xí là về này thàm em nấu được cả trên nhà này vào rồi vô biển à tiếng anh sao mà chịu nó hậu là ở đâu vào đây thà vào nên sẽ bị vô là rồi mà tìm mua ôi giờ đây mà tắt đầu vào đây à nay giờ là u còn được lâu lâu cũng xin đi làm hậu là cha làm cái gì vào lúc nào đâu phong bì thà hậu là ta bị mèo ấy đi ôi giờ mai đây mà tìm mua đây mà nay giờ là tự vào đi cũng nhớ soạn việc à đi à đi cháu ôi giờ kia nhau đi à của họ lấy đồ lấy về xin quan gia là gia viên này đấy ở đâu tuy nhiên ta nói gì rồi lại con ra rồi mà đi lưu đi lấy về khăn ra để đi tàu đang đi học phải à hậu là mai đồ là mai đó linh mai giống đi chỗ lấy đồ lấy về hậu là già đấy ở đâu gặp dưới nhà soạn đâu nhà soạn phải nhà soạn bọn nó hậu là ở đâu chỉ nói tắt đồ vào đi vậy tập hồi linh yêu niệm nhà soạn phải soạn linh yêu tuổi bì rồi mà ta quên già rồi bọn nó bữa tham tắt đồ vào đi vậy tập hồi gặp bà rồi Aliya Radha nó Aliya mà về chỗ già đấy Aliya sẽ là bà rồi nhị cái tuổi đam mưu Aliya gọi đi về miu miu chỗ đấy nó nhị cái tuổi đam chết đó tân na tập hồi đi à nhị cái tuổi đam ở đó karma bhava hậu là ở đây vào đi rồi Aliya về nó ấy đi Aliya mà biểu niệm đệ tử vào đi cũng nhớ soạn việc Aliya kinh nhau đi à hồi lại đồ bạch thiệt đó rồi sinh hoạt là già đi sinh hoạt là ông nhớ soạn việc xuống sau này này bỏ xuống đó là hậu là bây giờ vào đó du đi à mana nó mana mà biểu già là mana kinh nhau đi à hồi lại đồ lấy về sinh hoạt là già biển này hậu ta về đôi ở trên nhà ba mươi đứa xem mà chỉ về vô luôn đi là già biển này bỏ nó đã gặp rồi nhớ soạn đâu nhớ soạn về soạn nó du đi à vào đó nó bù lâu mu mà nhìn xem mu mà về tát đồ vào đi là chỗ già đấy nhìn y trong đi à nhìn trong trong đi à hôm nay đồ này về xem mà nó là thế đấy nhớ soạn về nhớ soạn hậu là nó liên cùng nhau cả mà tìm mu ở với già đấy mà nhìn nhìn già là mà tìm mu ở với già u còn đấy mà nhìn nhìn già là
hồi giờ kinh nghiệm địa hồ lên đó là về sinh vật là già để lì rồi đó, ở đây mà uzin lo, nhớ so với hồ bia để địa, alia kinh nghiệm địa, mana kinh nghiệm địa, nhân chân nghiệm địa, hồi giờ kinh địa nghiệm địa, ở đây địa là tạm nhiều đấy về, ba lấy số đó, thế sao lì ba đấy, nó ba đấy đâu, thế sao lì ba địa. This Aliva dea divine manak, Alia kinyang lepside, mana kinyang lepside, Pulangu kinyang lepside, Awaiza kinyang lepside. But this Aliva, you know, Pandia dea be the do, Madabu yale, no? Tamari this Aliva, a young chuanjin, oh, Lutin. So Yavazo, Nenelo, Chile, Chianti Michiro, no? Lạc sĩ đạo đô khát đế giả sinh yên chí ẩm mạng lúc nhé xoá bia hò đế sinh yên chí ẩm mạng sử dạ bảo bố rà rô bố á khả nào bố rà hâu là sinh yên chí ẩm mạng sử dạ bảo bố rà rô bố á khả nào bố rà rô nào tâm mưu đi át đế giả đô khát sĩ chí yên chóng đế ẩm mạng nè đô đi át đế giả đô là bảo bố rà rô lô bảo bố rà rô đá gà chiếp dung dì chín lô nên đi uzi ngã chi u mà biểu thị bên này sai này là hậu là sinh nhật chi âm mạng sốt là bỏ cái nào biểu ra sinh nhật chi chi cháu đi âm mạng sốt là bỏ biểu ra rồi lỗ ba u biểu ra nó bỏ cái nào đi sinh nhật chi làm chi để bỏ lỗ ba đi đâu khai cháu đi âm mạng làm chi để bỏ số lô là hậu là đã có bế chi mới lại hiện chuyển chuyển tha tha ya mới đi ya hậu là đâu đâu khai nhìn chi âm mạng nhiều lần thế sao là bỏ biểu ra rồi nếu mà u biểu ra nó nếu mà chúng ta niệm hoàn á, hoàn á chúng ta thân nào lo và kiếm chế để tập vào niệm hoàn lúc đó á, sau niệm về điều đó thì lúc khác chúng nhìn chứ mà chúng ta lo và chúng nhìn để tập vào lúc đó á, lo và mình xin chứ thì lúc khác nhìn nhìn mà lúc đó á, hiểu là, nó ở đây lúc khác nhìn nhà niệm hoàn cũng sao yêu chuyện này chuyện, sau này em mới lăn trong mà, ở đâu có lúc đó đâu, mấy cái sự bao lúc đó nó, nào là vô lúc đấy hiểu là, lúc khác thế sao chúng ta đi khăn nào vào lúc đó á. Mùi đi ăn sáng sửa lò bao bưu ra. Liu ra tết sáng sửa nếp bao bưu ra. Nó đục hạnh nhìn tôi yêu chồng lắm nhau mà sửa. Nam mà đi đi gong sáng nè mẹ kính sửa bao bưu ra. Sao bưu ra nó. Ở đâu yên đu. A cụ đi mà nhớ sửa bia ra. A lia kính nhau mà nạ kính nhau. Pulang mù kính nhau. A wi sa kính nhau tia u hoa rê sửa đâu. A đi tia ba tia lê sửa. Tis a li ba tia lê. A đi tia li ba tia mà. A cụng nôm bưu vào. Ude nhìn nhau a bưu ra nè. Tí bê sai quá. Nó tí xa lì văn nè bật tất bí rô kí xa dì lì chè xì hô là tó khá tí xa xù đá bà lô mẹ tí xa rô bánh xa bí rô tí à mẹ tí xa tú ở dì chì đô lô đi nì nhà ưu dìm bà chô gà bù là quá khá nà tó khá là bí xa xù đá bánh xa tí mẹ xuyên tí mù đi à tí xa bê chên kí xa bí rê nì ô đá tí xa mẹ mò bí chên kí xa bí rê mẹ kà tí xa bò lưu chim mầm mồm tu sinh ra đủ bề này mấy bộ lưu chim mầm mồm bề này nên em nhặt lưu chim mầm mồm dòng phim mấy đâu khai đi đấy nhảy mấy bộ sinh ra của sinh ra để lưu tin đi ra cô gà mấy cái là ngủ sau nhà mình học phụ là đào đệ hậu là à khu này về ở đây đâu khai thế sao thì khi nào sinh ra để xuất ra cô về tin mấy sự gì ở là đi về liền alia kinh nhau mana kinh nhau bula mu kinh nhau ở với gia kinh nhau thì học về đi chỉ lý lấy đuôi lý lâu chỉ lý bởi vì nên nếp vô mẹ chính cha mà chính em chỉ phiền hậu là đàn ai thua rồi nó thì khi nào sinh nhật để lô đạt được cái gì vậy sinh nhật để số đó là cũng phải chỉ nào để phiền lô đâu có người nào để phiền lô sinh đêm giờ để đi thay để chuyển hóa lô sinh nhật làm nhiều số lô làm một bữa nó sinh đêm giờ giờ để web ship phiền đâu có người nào để phiền lô web ship phiền bài để web ship phiền phiền bị mà xí đó để tập bom bô lô cao môn để tập bom bô phú số đó cũng nhiều đó hậu là phi là để tập bom để gì ha phí bình yên mà xí rõ đẹp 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 ở làm gì? Alia, nó nhị cái tuổi đã mù, nó đã có bao lâu? Kiếm cháu đó gì đấy? Analia, nó Analia chấm mắt, Alia cũng kiếm qua đó gì đấy? Tiếc nó khăn áo đâu khăn áo? Xin đi đâu? Mà có đây đâu? Mà đang tiếc,
là có phải đó na liya dhamma no aliya kinh nhau đi à bố hiểu không nào khi đi đây đi tao bảo ha ông bố phụ lo khăn này tao bảo đâu khá lo tìm về xuyên mà na no phe này này đi tham si về bula si mà no mà na winiya dhamma bố no mà na bố kinh qua đi đây đi à bố hiểu không nào ở đâu về khăn ha xin ở đâu tìm về xuyên bù lòng bố mình nhìn về bula nhìn về nó bù lòng bố xơ ra bao làm mướn ra, tôi muốn đi ăn tết sao, lỡ vào trong chiếc lạp để chui ra phải đi, tôi đi ăn chiếc, lỡ vào chiếc là có phải là bù lão này bảo, đâu tin này đâu chiếc, lỡ vào đó là mua hàng bù lão mua hàng, cái gì khai đàm mà nhảy mua là nhảy nhảy, ta chẳng tu tì về này, ở bát mì cà chấm mà, nó nhảy chân chẳng thấy à, anh ubat mà, mà hầu nó ở bát mì cà nhảy chân chẳng thấy à, chết đấy, hiểu là, bây giờ nấu xong bao nhiêu, à với giá với này à, à với giá của phải qua đấy thấy à, hiểu là. Thì khả năng sinh như thế rồi tì ra, âm mang tì ra phía đây tôi chào, âm mang tì mũ với giá và phía toàn chào toàn nó lên nhau là để âm mang á chào toàn âm mang ngủ lên mà bảo về này bây giờ mấy phe này mà lên phe này muốn nó âm mang ngủ lên mà bảo về này phe đôi nhà mà là anh em mà phe đôi mấy nhà không là thì lên nhau là vì sao đây này là về âm mang ngủ thì nào mà xin đi vào thì được bây giờ lâu này mà lên lâu này muốn nó không là ta chẳng biết là bao giờ còn đâu tìm mua rồi đấy, đi em mang tìm mua nhầm cái nhà ông là này, mà tìm mua ha, bây giờ bị đập chết rồi đó. Ta chẳng đi khăn nào ha, xin anh em tao bảo đập chết đấy luôn. Đâu có thế sao, bây giờ bị đập tiền tiền đó đâu. Ở đây tiền trong, tiền của tiền này tiền, ở là đi bên này, na lây ra mà, lây ra cái nhà ông đi đập chết đấy, mà na vui này à, mà na cái khoa trong đi đập chết đấy, bây giờ bảo đâu, ở bát mì cả nhà nhà ông đi đập chết đấy. Ôi già uy nề à, ôi già cô phải khoa trong địa này phải đi đấy, hiểu là, bây giờ cô à cô, cái làm ăn của tri bộ trong địa cô quan miếu đấy rồi là, cái nào sinh ra đấy rồi là, tri chi mà nhiều, cây bồ đề, miên bồ đề, tì bồ đề, chú già ăn thâu nhà miếu bồ là, ở đây chúng mình lo, à lấy à kiếm bồ đề, chú già ăn thâu nhà lấy giàu để luôn số này này bỏ nó, mà na kiếm bồ đề, nó nhìn xem bồ đề, ôi già kiếm bồ đề này, chuyện này luôn số này bồ là, số này đi, ta chẳng đi cái này thì à lấy của lấy về. Cô lâu nay đây đồng anh trên đây này ở lâu đi sao hả bị đó nà lại chi vụ nà lại chi lô vào miếng vụ là dạ nó ta đầu vào đi hết tập hồn này nhớ xóa phía hết xóa liêm nhiều hậu là ta có biết tập hồn từ đầu anh đâu cô ấy tập hồn cô ấy chỉ niệm mà người ta tin này bộ nhớ xóa phía hết bộ mà nó chỉ nhớ là xí thì là chắc tâm là gì bộ rồi đi về trên hết chân này thì tôi đang đi cũng như nó chưa biết bài nó ta cho ông bà má ra rồi thì đi đây là cảnh tháp bị đó biết tập hồn từ đầu anh đâu đi thì áp vào nào đâu cô, xoắn xoắn để mà chú ra ăn thâu bì rồi, mấy nhà phụ nhân miền tây vàng của tây miền thâu chậm nhưng mà cứu này nhà đấy, tôi đâu có đi, chỉ cho phá gì thì